pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello mga kasubong, kumusta ka? Mga labi na aton mga liwalista hitay ra radyo diwayas radyo Pilipinas Borongan. Adi kita ito natin sumastihanan ha. Siyempre magkasarugbong kay Rita. Pagpapadangatin mga napapanahon nga mga impormasyon. Yes, Merkulis kitang adlawhan kanunay ano ati Daisy. Okay, sige. Kasi may nama kanina bisita didi nga gwaping. Ano na ito niyugin kakabisihan mga kapatid, yan na nga adlawhan Merkules, ilabinay niya na nga takna. 13 minutos na nakalabay halas 9. Nasa ringi pag-asa, magpapabilin kita nga mapaso. Sugaliwati ni aton inaabat nga kamapaswit panahon na natin mga BFF. Dito naman ha Kalbayog, laki pa dito naman ha sa Good Southern Leyte. Medyo diri good ko niragit pasuis ring ni Ate Mikay. Dito naman ha Baybay City. May kita din na syudad na Borongan. Ginapapatagam kita ito natin Weather Bureau kay pud kita hiton makaka-eksperyensya hina mapaso nga panahon nga niira pagtansya mahipapatik nga liwat din aton na Borongan City in Porlominos
43 degrees Celsius nga pinakamapaso nga temperatura yan ang adlawhan Merkules. So may mga lakad yun, may mga appointment engagement gawas. Ilabi na natin na bisibisihan nga mga kapatid darahiton ira trabaho indiri malilikyan nga mabulad magtrabaho ay laram hiton mas mapaso malanit nga sirak ni Mr. Sun. Totoo pa kinahanglan kung inuuhaw inom kita keep hydrated nga magsado kita kung maglalakad naman kita kakal sa dahan masaman upay diri natin hingangalimtan na natin naman BFF nga payong. Sige, abdi kami niyo, karami di dia estasyon na DYS. Papalangga kami itong Amanesem ni Tita Ruth Rivera Abunda. Ada natin mga kapatid, yung mga sopartik, yung engineers, yung engineers Mark, and Kuya RV de Diyos. Wala bang pa delivery John RV? Nasa ring man pag-asa, ano kahit atin ba daman maasahan? Ano ba iton good news di pag-asa? Labot lah iton mapaso nga panahon. Wala pa nga yan in katutunaw nga LPA. Diba ay anay Teddy Kaloy nga naging LPA. Wala pa yan katutunaw. Nagliliniyung-liyong pa didit kadagatan niton atin nasod. Ato yan na balandra atubangan hiton estate Daracatanduanes nga nasa ring liwatan natin Weather Bureau magiging maaram iton ating kalarakan bisan kung maaram malanit lagi hapit sirak ni Mr. Sun. Sigila kay saring pa ni Kuya Alan B. Mustayo. Dry run ko na dry run. Dry run nga partly cloudy to cloudy skies with mga pagtarias. Sahay pa nga ni mga pagdalagdag. Bugos nga archipelago hini so tanan nga mga lugar din ito natin pinalanggang nga nasod dan makaka-experience hini. Nakanakit didi ato na pahinamdaw maaton ang pag-asa panahon nga ni naman na magpupupudas sin ura-ura iyay. Kilabinahin, maglililipak, maglililinti, magin mabinantayanan kita hiton na resultate niya mga peligro. Samtang 17, adi, watching nga to ni Cresley Nurumor, Montaliana, where are you, Cresley? Nga na may luwat pa advisory ha aton, ato natin, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nagpapabilin lagi hapam red tide yung pailaro ma-red tide base ning ira red tide advisory dalagi hap adton aton din surukan pagkaon nan igserira an Matarino Bay dalagi hap pagimpapailarom ha shellfish ban. Sige ni natin ini-share ito natin pagkarinyon yan na naman nga pan Merkules nga edisyon kasugbong kahanginan may luwat na kalinya nga mga balita ang i-share natin mga resgaduhan nga mga kausap production team ito yung Radyo DYS, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan niyo Ate Daisy and Ate Pen. Kada linya, yes. Natin ang paggalanganan. And Mayo 13 na kita sa ubot sinyon nga natin mga kasagbo nga mga entrepreneur, mga negosyante. Nahin nga resus na atong deadline han pagsalawad ngan pagbayad ato naton income tax return para tuig 2025. Dida na kaya hiton na Biyernes Mayo 15.
Tapos, wala pa pagparehistro, naing reses na daman iton deadline. Iton ongoing voter registration. Ada na hiton Lunes, Mayo 18. Sa tinikangan niya na ang adlaw, nga dahiton Lunes, Mayo 18, gawas lahiton adlaw hit Domingo, padayon po yan ang pagbubuhatan nga voter registration. Maarangkada talaga itong atin mga kapatid dan mga buhatan ng COMELEC, mga munisipyo man o mga syudad. So, didiha amon, dida second floor, itong City Hall building. 19 minutos na nakalabay alas 9:919 kadtuon naton ni Ate Pen, may daya good news nga iga si share aton kung dikit nagsasip may kalabutan ini another kalampusan nagsasagunson ini nga mga kalampusan ito naton Eastern Summer State University minaman nila ini nga mga pagtagat top notcher nganing kadugangan pa nga mga balita. Radyo Pilipinas Report. Ate Pen, good morning. Yes, good morning, Ate Sokoy. Talaga naman nga nagrarayhak na naman yan ito na Eastern Summer State University System. Karagsid nga na ito na bugos nga nasasakupan hadto na Eastern Summer State University. So dinhi ato na probinsya Sinirangan Samar kay kagabi ini ginagawa sa ato na resulta na professional na licensure examination for teachers kon LEP pinaagihan na PRC. Wow, congratulations. May nakita dida Engineer Arvino, mga pictures credit to Eastern Samar State University kaya nakapagtala kita hin 5 top notchers. Samtang sobra naman na 300 ito na bagong mga LPT na March 2026 licensure examination for teachers. Kuan hini Ate Sok, may hini 224 ito na breakdown, hini naman nga 358 bagong LPTs na ESO, 224 ito na bagong licensed secondary teachers. So at the institutional passing rate hini is 70.66. Samtang 134 naman aton elementary teachers aton passing rate 60.36%. Tikang inihadton 5 nga campus aton ESO system. Ngan makaruruyag liwat ni Ate Sok kay hakabug-usa nasa ring aton PRC iton kanan niya na ngayon nga March 2026 nga let in secondary level asya inya na adton may pinakahataas nga national passing rate hakasaysayan hadton examination ngan naging makasaysayan damain nasa ring adton ESO kay pinaka first damain niya na siyahan ini nga higayon nga adton ESO system may ada lilima nahiupod dida hadton top 10 lilima nga top notchers dida lahi nag-uusaan nga licensure examination nakada pagud hadton pinakahataas nga ranggo halet adi naman adton nanguna dinhi aton Eastern Samar State University. Congratulations nga daka na Marian Lotchim ada ini iton pag pronounce han ESO Borongan Campus. Wow, top 5 elementary level. So ato niya naman ini rating is 93.80%. Congratulations sa dakan Marian Lutchim han ESO Borongan Campus. Ngan aadi pa adton hinlalakipan ini na may daliwat mga kaapi hadton top 10. Hijomi Mark Obina han may dolong
pinaka kuan ini Ate Sok naman ano didaha bungtuhan na may dolong amin ini adton irasyahan nga let top notcher ano hi ubina. So makasaysayan damain siring paman ano nga pagdaragan nga naabothan na so may dolong campus nagkamay ada hira siyahan nga top notcher no. Graduate niya Ate Sok hiton Bachelor of Early Childhood Education Program ini hi ubina So pen nga da talaga it mga patata, no? talaga oo nga Kung ano di yan ito- na, specific na, may na mga Specific. specialization. Oo, may da na. Bachelor of Early Education Education. Childhood Education Program oo 93.40% aton iya rating. Taas Samtang talaga. aton SOG1 sa kubhiya ano ha top 9 so dako da main nga dungog para haton SOG1 campus hi Mr. Ayan Nakman Cabria. Oo, hala kung ano aton iya hini o ada man ano hiton picture 93.40% aton iya rating. An Eso Salcedo naman Ate Sok ano nakasulod naman ha top 10 igindadasig damain haton Eastern Samar State University Salcedo Campus aton Ira College of Education. Nakuha ni Carmina S. Villaruel pareho pa daminhan artista Ate Sok. Aton, Paras pa namin parang maghusay. apelido parang Ola didi ambot kung pareho ini aton spelling han iya family name. Ikapito nga pwesto 93.80 an iya rating samtang hi Michael Ida ikasyam naman 93.40%. Kaupay hini ano nga binulaga haton kagabi nga nayana naman nga aga adton good news ano nga nakapagtalahin 5 ano nga top notcher aton Eastern Samar State University. Habugos nga di man ano an elementary level adton ira habugos na ini ano 74.47% aton ira passing rate 35 ano hakuan hakuan Ate Sok kamay dolong ano no anay ha ESO main campus Ate Sok ano ESO main campus sa dinhi aton syudad ano hiton Borongan di ba hi 93.80 kalimahi Marian Lochim. Ha elementary level didi ha ESO main 74.47% aton ira passing rate 35 out of 47 examinations ang pasado ano ha board exam. Ha secondary level naman aton ESO main 80% aton ira passing rate. Pasado aton 60 han 75 nga mga examinations. Wow. Congratulations. Ngan habugos naman nga nasod Ate Sok kay makasaysayan ini pinakagidamuin niya na ano aton nakapasar hanya na nga tuig ang pinakahataas nga passing rate ano hakasaysayan hanlet inabot ini aton passing rate nga 67.17%. Out of 94,357 nga examinees ang nakapasar 63,377. Wow. So congratulations. Takay may dapakita na hiupod ano dida naman hadton mga top notcher. So amin hiya adton good news Ate Sok ano nga ato naman na nahikay credit nga dahaton magkalain-lain nga campus hana bugos nga ESO system so dinhi aton probinsyahan sa Inirangan Samar. Salit sobra iton pasalamat ano ni ESO President Dr. Andres Pagatpatan Jr. mapaso niya nga ginlamano, ginpasalamatan aton bag-o nga mga profesional kay naghatag hindungog diri lang nga dahaton university kundi habugos ano nga probinsya han sa Inirangan Samar. Idiretso ko nala Ate Sok kung may da good news nga di naman kita hining given na main ano kumbaga ginlalauman na in talaga nga mintras sa ada pa iton krisis ano hapag taga enerhiya
maghihinitaas sila ini. Maupay ko na mahuhuman na ito dito naman nga kasamukan. Bottom line mga kabarangay, siya lagi hapa ito na rason kung kay nga gihitaasi. Imagine 109% Ate Sokoy, doble sobra ato na pagpaspas na pag-ius na presyo nga tanan ini numero 1 ini Ate Sok, adton pagkaon talaga adton dako adton iya aumento kay muinhiya iton haros mag 50% didahiton pay 48.1% share iton iya ambag iton heavily weighted food nga non-alcoholic beverages. So sino no dida adton water, electricity, inabata na madamain nga pagtag electricity ngan and fuel. So asyain ito na kumposo na kumponer ito nagigihigtaasi. Bisan la dinhi ato nakada Ate Sok i-summarize ta nala nakada aton taga Department of Agriculture may daman dinhi representative he Sir John Felix Sabalbarino ito na provincial office ito na Department of Agriculture. Nasa ring hiya Ate Sok ang pagsagkahan presyo hadto nga time kay kanan kuan main hiya kanan April 2026 kulang talaga adton agri products labi na aton didiha fisheries aton Yes, Pen. Oo, kay ito may natin pira nga mga kasuukan nga mga para pangisda ira talaga inaabat nga kulang kay daradaman daw sa ring nira ina-attribute nira hit kamapaso it mga fish na pahilarom talaga Correct. hira. Oo, kulang. Oo. Although adton humay katbari pero diri lagi bastante kay nasa ring man Sir Ted, nakaday Sir Ted Apurahan Opas, nag-ubos pa nga ni dati 64, yan na 62% na lang Ate Sok, ito na ato na rice sufficiency level. So may dalagi inaangkat natin hagawas sa Southern Leyte more on. So diri pa talaga bastante ada ito nagpapabilin kakulangan hin irigasyon angan iba pa nga mga farm inputs. So amin hiya adton bisan daman kun may ada mga nakaniha aton nga mga taga-iba iginaadon manira Ate Sok iton transportation cost takay kay mahal man aton fuel nakakadugang daman didahadto na paghitaas aton presyo. Although waray nasaring aton DTI nakadahi Sir John Porto Consumer Welfare Division ito na DTI Eastern Samar may dangayan igin pagawas nga suggested retail price kun SRP pero may da pa kasi mga anira pa mga hadto mga produkto waray pa daw daily iton ira kwan Ate Sok iton ira price monitoring waray pa na obserbaran nira nga na monitor nga nag-umentohan presyohan mga produkto nga sakop hiton DTI. So diri naman kadaman kasi nga tanan nga mga produkto ito nagmo-monitor iton DTI. So nakadaadton Department of Agriculture ang iba pa daman nga mga ahensya. So amin hiya Ate Sok sa ring pa man magpapabilin ini nga paghinitaas kun diri ini masolusyonan iton punot dulo sa ring pa hiton nagpapahitaas iton presyo hiton paggius iton presyo so dinhi aton probinsya salit naghabubo expected aton purchasing power of peso kon PPP. Yes, so okay. Asya malagyapin iton aton mga Correct. income tapos nagmahalan mga papliton. Correct. An ko ang padamahin Ate Sok iton more nga affected iton sinisiring nga low income didihiton baba kun nagsusuga hini. Salit iton purchasing power hiton peso is only 73 centavos. Ngani Kun Pen, adto, bisan pa ito na mga kawani ni Mano Gobyerno, ilabi nahin upod na kita di dahit club 5,000 ba ata. yes, taba sa mga take home pay talaga din na kita. Adinaak more on hiaka adinak hiton nga kablas. Although nag-mention Sir Sabalbarino
iba nga yan itira di ba hidok sa Barberino. Ini naman doktor dyan sa Balba. Pero nag-ibala ko nitan spelling papreho ko nitira dito ha. Asur. Nasa ring hiya padayon iton intervention ba ano hiton na gobyerno para naman maka bulig-bulig labi na nga dahiton mga parag-uma para pangisda amunain nga mga igin pa pipinanhatag ano nga mga ayuda tikang hiton na Department of Agriculture, may da mga gahig, may da mga abono, may da mga pundo, ginaaghat Uy, nga ni kaya Ate bisan Doc. pen itabuno, nagmahal daman. Ay, totoo. Salit, pasalamat ito na adto yan kay nag-pa-update ini Sir Ted. By June, matikang na Ate Sok iton Rice Derby. Kaupay hitman ni Hibulig hini dito ay Contol Valley. Kaingatan na. Yes, tikang hiton sana pen itatano. malupgupit pag Correct. tamnay Oo. kuntol. More than 100 hectares ito niya Ate Sok nga masasakop. Takay iton ira target is 80 to 100 kawans per hectare dapat iton produce ano iton maani ngan magdadadin pangadain mga kinabago ano nga mga ikipahes para diri Korean ano iton kay wara na madito na nanatay Ate Sok salit para maging paspas ano nga makahabol kita hini nga rice sufficiency level so dinhi aton probinsya hiton sinirangan Samar ngani may ada hadto yan nga semana nasa ringhi surgeon kuana naman kumbaga man na mga hatag payout or distribution ano nga dahin pinili nga mga fisher folks, farmers diniha aton na probinsya. Ngan may dangay anin hiray ginahatag naman nga suporta hailarom hiton kadiwa program para makapagbaligya hirahin mas barato nga agricultural products. Kumbaga binubuligan in hirano nga mga asosasyon, kooperatiba hiton Department of Agriculture. So asyain Ate Sok Yes, ano pen kay yeah. one time nakaupod kita nga rice price monitoring hita City Agriculture Office. Dito talagang mga balidya nga bugas ang native nga rice di kang pa talaga late. So Correct. gadito ha buyog andin naman ha aton an ha Dolores dati talaga mahidi din nagpakasaon nga nakabutang nga tikang ha Dolores. Yan, Waray hiya kasamang pen bisan nga nit nga mga red tanner nga bugas inti kang pa ha Northern Samar. So as kumbaga nahire-relate la daman nga dahan pa info ni Sir Ted nga nag-ubos talaga ang aton Correct. production han Oo. bugas. So dati 64 yan na 62. So itiba kasi Ate Sok kakausala naman ano pag pag uuma kay kulang man hin irigasyon. So maupay kun hingadto ka ito ni Contol Valley kasi is more on irrigated itera dito. Kung di ka na dapat may hinulaso in diri na good mga irigado dito salit na kuanala na depende nga dahiton uran or nga dahiton na rain fed ba nga klase hiton. So kumbaga pen so gadit siya na nga mga panahon di talaga tiya mauuma kay Oo, adi dili- diri manggod Correct. bastantit uran. Didi pa it siguro mga didi na hit pag July, August so gahit. So kay magtitikang na salid giupay talaga kung ma-address ini kung para kita talaga makalanat hinuga dito hinunangan Southern Leyte at ira ngayon dito Ate Sok ang last nga rice derby na meet talaga nira dito ang target nga haros 100 kawans per hectare takay din hinapirala di nga ni na 50 depende naman kasi kung nag-aarisgar iton imo daman sa iton imo daman tenant. Salit amo ini aadala talaga kung karuyag natin kay law of supply and demand saring pa man ni Sir sa Balbarino kulang hinsaud ngan usa pa didto Ate Sok nga na mention iton aton da mga kaisdaan igin pipinan baligya mangayan damain ngadto hagawas. So it nahibibili nala da hini nga mga dagko na kumbaga nga mga sugahit basnigan or mga kubkuban nga mga dagko salit guruguti na nga niha aton kay ginkakadto manira hit mga by volume kay siguro daruda ka mandaman iton ira daman kita. So sa damain han na kitaan nga kulang talaga
labot lang nga darahiton panahon or climate change, daradamahin kay siguro kulang pa in storage facility, I don't know, no, kung kay nga diretso para hiradiri naman bubuturan diretso igin babaligya ngadtuhin by bulk or dagko may da mga middlemen na nga di da palahiton pantalan may da na nakuha para ngadto naman haiba naman gawas iton Eastern Samar. Yes, pen kay hinaduot ha aton it baliling talaga gindadarait ngadto naman na Jensen ngadto ha Luzon it nga taga pira it ka bugos tag sobrahin 200 nga na butin Diba? tag May dahat binubuliganan before ani mo na i-report ate. yes may So, So, kunwaray daman mga agricultural products, duma, utanon, nakita naman dida nga kulang aton mga veggies. Oo. Nga yes, tikang speaking din aton. of pagtaga-utan nailiw kita naton mga kapatidhan bako. Oh, Walang kaya Agri Cooperative, oo. di ba kada Biyernes? Oo, Napis to may tira di diyan may upas, nagbabali dyan mga duma. Yan, awaray na. Parang may na nga, Ano daw hira ma'am Dodolia, ani, sano daw lang nga hira, miss ka na nam didi nga side. Oh, Uy, kay mas amoy tito, baro-baratuat, an irasaging, waray middleman. hinog. Hira mismo. So, ada talaga ito na pag-arisgar, kung labot lah iton kamahalhan gasolina, kay di din mailarum hiton transpo, kulang talaga hin aton mga agri-products. So, asyain naman ang nasabi, haton na DA, an aton provincial counterpart din hira John Felix Balbarino, nga ira na obserbaran, di na naman bulan Abril. Okay, so Ate Sok, amulaan na ito na ato na maipapahat nga balita impormasyon, tikang Lydia Field. Na mga salamat, Ate Pen Pumida nagbabalita. Yes, damo nga tansyo kasamang Pen Pumida. May danala kita 20 minutos antes an alas 10. Ngatulanay kita pahinumdum tikangan aton mga gwaping pagtaga-delivery. Wala pa man delivery RV. Sige, imulaan ay dida. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Pamilyang Pilipino. Ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, may dapakita 18 minutos antes an alas 10. Thanks much sa natin mga my friend, mga kasubong ang City Agriculture Office. Aton staff ni City Agriculturist, mga staffer ni City Agriculturist Macario Gabornes.
Pinagi siyempre kanyo Ate Malu Chukino, Senior Agriculturist. Di na naman ano sabi nga buhatan. Thanks much sa di nga pa-share. Aton didigin sabi naman lang ni Ate Pen ang pagtaga-bugas, pagtaga-igsura. Adi nag-share Ate Malu aton ira monitoring team. Kada Wednesday kasi natin mga kasagbong iton City Agriculture Office ira ita katiruhan iton pagmomonitor iton bugas nga iba pa nga mga fishery agri products. Tapos it mga taga-opas daman, nag-monitor damay tira, it ta mga merkado. Tapos san atin na taga DA, Regional Office 8, nga naka-assign nga niha atin. Yay! Uy, ito ganyan, intag 43. Ano kaya niya nga klasehin bugas? Okay, gintutuloy ta it broken rice. Ano broken rice? Wala kita na ano paka-join kay anhimang kita na ka tuka sumat istianan so damo nga salamat. Ati nakakaupod kita na ira hiton ira paglilibot di naman Barangan City Supermarket particular na di Hapil Limbawan Street nga mga balidsaan hinabugas. Halos asya doon mga presyo naglabay pa nga mga monitoring. Pinakabarato didi in 43 di kalidad kaya inhiya tapos may datag 58 an kada kilo may datag 50 tapos 57 52 may didi 52 53 56 57 may luwat didi tag 60. Tapos din kanihumiton aton mga BFF ilabi na adton nagme-measure nira pag taga sugar brown rice tag 70 pesos. Wala red tanner ana para dito ni Kuya Buboy tag pira inhiya ala ya di tag 62 pesos. Magkakaroon dida may didi native white tag 56 tapos adiliwat laon tag 48 an kada kilo halan magkakaroon tag pira yan na adton pilit may didi tapel tag 120 ay asyagad ngayon nga it sugod na kagasakan natin sugod ng mga pinutos-putos nga suman kay tag 120 naman daman ita kilo asya pa ina na de wala na inhiuuli tag 120 ito na kilo hiton tapel nga pilit dani panganiin ang pinakamalinan hadiin 130. May daman di black rice. At raman daw, black rice, 110. Diri na inhiya sa roon. Pilit nga white, may datag 70, may datag 80 pesos. Kung arisgaduhan ka mapagsudoy, iyan makakapili kam hit didto kung hain ito medyo baro-barato tapos parihas daman hiya nga klase hin bugas. Malilito na la kamuhin kay damo kalaina iton mga ngaran hiton bugas. Pero natin di da maginang may bahay in mapay da mainhira magkilatis iton maupay kalidad hit bugas. Tapos nasa ring didin nga pa-info na rin Ate Malo, thanks ha. Nasa ring hiran didin. Bastante ba ini nga supply hito na bugas? Laadi. May nira didin nga ton. Irak liwat hinigyan iihap kumpira iton inventaryo hiton bugas. Dida hiton atin mga rice retailers dida merkado
Napulo nga mga rice retailers adton ira kanina ginabisita ngan nagpapabilin nga 2,100 kasako adto naka-stock. Ni parehasinan naglabay nga mga adlaw sa nagpapabilin niya nga estable ito na supply nga sugad man adto ang presyo haros sa parehas adto naglabay nga adlaw dili la kita yung kinalasan nga black rice nga tag 110 matunan o kayahin itrasa. Di na ba nagkikinanglan hinsira pero i-trade tanner makuri talaga yatol nun hinwaray sira nga magduduso manupay pa dida kung may da mga mga sinigang iyay. Hala, tagpira naman ang kada sako may didi tag 2,650. May daman tag 2,750. 2,800, 2,850. Iyay. Kaya ang pinakabarato, didihan sinako nga palit natin. Tapos kung sinako, ito natin pagpalit kung medyo maupay daman ka mo maki-ploka bells kam dida, hiton pakikituros, widahan itira na turos, bisan taga talagudjing. Basta nila damait mapaparang itairan negosyo. 2,650. 2,600. Uya di intag 2,300 nga bigas. Ang brand is a Water Lily. May liwat tag 2,550 na brand niya in Don Roberto. Ang Jaguar may diditag 2,650 adton kilo haros kilo sako haros may daman Jaguar nga tag 2,700 an sako so depende na tayo ko na mauya mo talaga kam hit pag sudoy pakapalit na medyo mas barbarato bisa naman la taga pira ka pisusay. Iyawat na di ba? Kung di ba may diditag 2,650 tapos 2,700 may diferensya na hiyang 50. Mapay na nga ito na ipapasahi. Salamat Ma'am Malu and company. Sana makabisita kita dito na may taiyo buhatan. Para ngayon may mga katuyuanan hiton City Agriculture Office na di pa inhira pagbalhin. Wara na hira didi City Hall. Di ba nakadinhira ground floor. Nagtutupad dito City Pharmacy. Adto na inhira hita may amon dapit dito Sabang South. Hita may baybayin. Kung adi ka maagya Boulevard, daros dito dapit hit may katapusan. Adto dito in building hankanan BFAR yana iniginto ina it. Uy, watching natin. Papa Isar Pumida. Wala bang pa-blow out Papa Isar? Yes, wala, di ba? At kalampusan hit Mrs. It husbanday tit nag-blow out. Kung kalampusan naman hit husbanda, Mrs. Sitit nag-blow out. Di ba? Suwad pananglitan birthday ni Kuya RV. Siyempre, tiya palalabhit it magsisilibrar. Kung ni Ate Lainel naman magbo-birthday, maririkanda titi Kuya RV, di ba? Isugad kan Ate Suk nga waranan at Fatherland, nangangalimot na nga niya kititak birthday. Yes, so kayo Ate Pen adto napili nga presidente ng asosasyon han mga mamahayag din naman natin aton kanan mano gobyerno ang ginapugoy niya natin mga kapatid an PCO kanihi RD Rayan Orento naglabay nga adlaw. Sa siyatahan mga presyo bas ay nakita yung pagtinurahin barato kay wara na hitsya na. Wala nitit nga na minus in 2,000. Pag sobra na la talaga in 2,000 ang kiloan na bugas. Buhay.
Butang pangin dinhi ite presyuhan isda ta maruang kitahin panhirantan hindi oras. Kakalinturaw na kita ng mga presyo. Kaya siya naman kunin niya na new normal. Hindi natin ibabalik ang panahon pa natin mga Lola Bells. Ang barato pa na presyo. Ang mga paplitan yan pa kunat atisok kandiri pa uso ang tao. 58, 57, 54. Bastahin, depende na din klase. Ang pinakabarato natin didigin hitapuin nga tag 50, 52. May naman 43 broken rice. Inaman nga laon intag 48 sadto hindi pa at nagmamahal ang laon no kadwar pa tiyahin nakadala tiyahin tag 38. Tapos it nga broken rice, nakadatag 35 ang kilo. Pag uso nahan kamahalan, so siya na itayra presyo. Again, ito, challenge na damay na atin. Ilabinaan kanahim ang mga puruton, nga mga iga sarura. Wala pa main bubble ka sahid before in nga pagtaga shellfish bun na din naman na atin. Di anton ira pinakabago nga red tide advisor na igin pagawasin kakulupan kalup. Dalagi hailaram hiton kakulupan kalup mayo 12. Ginpapailaram lagi pa shellfish bun ang kadagatan handaram dito sa summer. Take note daram in itan atan din mga bulad, dried fish in tikang damay dito daram. Mga damay din ito mga preserve naman yung mga seafoods. Mahitangad nga nagpositibo lagi pa red tide toxin ang mga shellfish meat samples sa samplehan mga udod mihin pantiin nga mga puruton gaging kolekta nga kadagatan. Lagi hapon na ilaraman na sabi nga ban hindi naman na atin Matarino Bay Eastern Samar butsid nga naton General MacArthur kinapundan Hernaning ang Salcedo darahini mahugot nga igindidere ang pagkuha, pagkaon, ang pagkolektahan nga tanan nga klasihin poroton o shellfish. Itong padinhi aton hipon, tikang hindi nga mga kadagatan, samtang aton isda, pahinala, nuos, pasayan, ngan masag, nga tikang hindi nga kadagatan, in pwede natin konsumuhon, pwede natin igsara, basta siguradoon nga inin presko. Nang tatanggalan, in maupay, dire hulam gamgamait pan hingisda. Tatanggalan, adton lamang loob, sugadan tinaing, ang hasang, ang hugasan, hin maupay, gamit ang running water. Dire na mugabog nga paghugas. Hinanglan to kayon. Pero adton puruton nga aton kanuhe marasa igsara ngan rikohin mga minerales manta igindidiri ang pagkuha, pagkaon nga pagkolekta. Nga tanan nga klasehin puruton di da naman Matarino Bay. Siya pa damain ito natin surok. Di pa hindi da ira susot it mga puruton diri sugad din ha aten. Itang pamainhan hadi. Pero siya basihan pinaka-latest in pa-advisory hiton for Eastern Visayas. Atin lautron ha para hadton atin mga kasugbong nga mga negosyante. Sinasarigan ni Mano Gobyerno ang pagtagabuhis para may mahipundo ita mga serbisyo nga atin natatagam taman kay mawawarahit kunwarahit nagbabayad hin buhis katas itikang hiton mga valued taxpayer ha Pilipinas ginapapainamdam adton mga valued taxpayer ni BIR nga anton deadline han pagfile ngan pagbayad adton income tax returns ang mga income para tuig 2025 inay reseus na pero nala ka pag pisek natin balitaw nga dida na hiton Biyernes so Huwebes Biyernes
Kung nga natin ang kwintada yan na Merkules, Jueves, Biyernes. Ginagangani kompleto ito luka adlaw. Sige, pakipagsumpayan kita hadton pinakaharani nga buhatan hiton BIR din na aton dapit. Sering pa din ni Attorney Vicente Tadi iton aton Revenue District Officer din naman Revenue District Office sa 86 so Eastern Samar ginauhag ato naton dida mga valued taxpayer ni BIR nga makipagsumpayan bisitahan aton opisina ng BIR dinhi ha capital site sa Barangay Alang-alang o diri ngani dito naman hadton buhatan ng BIR tagsa-tagsa nga mga munisipyo Mayo 15 adton deadline. Hindi naman kami magbayad hadton income tax via online. Unti pa una nun ita mga proseso mas manupay makipagsumpayan kamo hadton natin mga kasagbong hadton BIR samtang naingroses naman adton deadline ha hampag tatapos on going voter registration dida na hiton Lunes Mayo 18 diretsoin yan na gawas lahiton adlaw hit Domingo. Maris Gelani damay dito natin mga kasagbong hiton COMELEC. So tananin nga mga buhatan hit COMELEC mga syudad ngan mga munisipyo. Sige, bisitahan na niyo. Paran mga young ones nga magkikin si anyos di dahiton Nobyembre 2. Pada mainhit yes tayo dito the kuya siya niton aton schedule hiton na BSK Barangay Ansanggo niyang Kabataan Elections sa siyang agin papahinguran hindi naman nga ongoing voter registration salit ang magkikin si anyo sa nasabi nga pitsa Nobyembre 2 pwede na ka magpa-rehistro pag hindi diya siya datan borongan siguro parehas man damay di iyo dapit ita requirement pagdarala ka man kopya hadton iyo certificate of live birth tapos sin iyo valid ID. Sa manupay kang paghinulat ita deadline hit Mayo 18 kay sugadan ng mga naglabay tikangan maginteki na hit COMELEC pag-abot hiton 12:01 midnight na close night era system bisan kung nagtinango kahit maghaponan pagparehistro diri ka na talaga matatagad kaya hindi diha mo na syudadan borongan ang sinundanhin nga voter registration may pat sobra 200 nga mga paparehistro kunta ano ray na katagad darangan ng close nan system hanggang si irot. Basta pagpatakan 12:01 kasi pag sugod na 12:01 kung tadi dahit Mayo 18 ko na itiya Mayo 19 na. Bisitahan niyo adton buhatan ito niyo COMELEC di amo na syudadan borongan second floor City Hall dito ito niyo tagsa-tagsa nga mga munisipyo usually aday ni rayton mga municipal building. Kahalahu maghinay-hinay na kami panamilit mas alibadsyon na kami ngan salamat nga dadto nag-join nadto naton pan Merkules adlawan kanunay nga edisyon ng Sumat Istihanan nagtatansyo kita kan Ate Pen nadton good news mga kalampusan nga nakabot adto naton mga young ones mga masar top notcher ang katatapos pala nga eksaminasyon licensure exam na para ton professional teachers sa naglabay nga Marso yan na nga 2026 nga na sugadmanan na pabalita liwat ni Ate Daisy ang ging kabisihan ng mga kasugbong natin nga pulis dito naman Dolores partikular naton pagtaga mobile force. Ngaran po itong amones Ate Ruth Rivera Abunda kan Chef Tecudes kan Kuya Buboy nga nito natin din mga support taking nga mga kapartner ng engineers Mark and Engineer Arvi the Diyos. Kami nagpapasalamat nga daton tinutok naantawa iton mga programa iton yung stasyon DYS Radyo Pilipinas Borongan ma live streaming mait mga radyo mga PBS receiver tama nga tansyo tukas kalo kami nga nagpapasalamat kasta mga sunod nga gayon keep safe everyone and God bless.
Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig!